kalo macam katong su bagitu, tetap banya saja yang ini to, sumba-sumba dana. Ini Kapolres, seng, itu, Pak, pengusaha-pengusaha ini to. Supaya pemain ini, anak-anak ada minat untuk ini to, latihan. Iya. Wih. Mana? Ada, ada, ada. Smash bagus sih. Wah, wah. Smash saja, Bang. Smash ka lob. Kamong lawan sapa? Dade dong? Ya. Kamong lawan Dade, seng? Oh. Oh, lawan Tual. Ka? Ada dari Tual e? Selain ini? Ini. Yang mana? Ini dia pung bos. Oh, yang mana? Iyo. Yang ini kan yang dolo kan jaga maeng di Bintang Sakti. Beta tau dia pung gaya. Ana ini, antua jaga maeng di Bintang Sakti dolo to. Ini. Dolo muda-muda Damato dia maeng di sini, kalo seng salah sih. Kaki yang kidal. Di kanan. Nah, itu mana yang kacamata itu? Ada yang tua-tua ini. Oh. Deng yang sana. Ini bos tuh. Manajer. Siapa yang bermain di Alex? Ada yang ikar rambut. Yang perempuan siapa? Sana yang perempuan pakai kacamata. Main bagian latihan di mana itu, di Jawa sana? Iya, yang ikar rambut sana tuh. Iya, tuh, sini. Yang mana? Sana ikar rambut itu. Nice, ini. Nama siapa? Sinta siapa? Bukang, itu laki-laki. Laki-laki, kan? Oh. Yang kayak dulu yang di atas itu. Iya.